Mah kha hi koi tiang kha kan tiang kan ti ding maw? Rualpi naute thi, fala note a si lai kum 12 ni, thih ding a zum awk tuk lo nain a nunnak kha kan in cek men. Pathian in dawt a ti hnu cun kan nunnak in lak i kan nung zet paih, kan nung duh zet lai hmansehla Pathian in in lak hnu cu kan el thei lo. A dak tuihlan, tuhlan kar khat sung te ah kha kanmah tu rawngbawlnak ah ti, RLS kan rawngbawlnak ah ziang si ti le, rawngbawlpi pastor pakhat Pakistani, sorry, Punjabi pastor pa kha ṭukpui a ngai i ni 3 sung hrawng khan a dam lo i direct in kha sizung an feh lo ruangah a kidney lamah le a ceuhkhat lam le a thin lamah kha rawk ah pulut an ti. Ni nga ni ah an nai i ni hnih ni ah thlacam in ṭinpiak i thla kan camsak i a zang a thi. Pathian thu kan sim awk rero, dam zet, dam maw hai, hello kan ti awk rero mi, kan hmuh tlang rero mi si nain thiang lo pek in pakhat hnu pakhat lak si. Ti, cuih ni ah ka sim duhmi cu minung kan nunnak hi zianghman lo te si. Tuni ah tin dam le cak tein kan tong aw. Thai ni zing ah ziang kan cang ding. Thaizing timi caan ah ziang na cang ding, ziang ka cang ding ti ka thei lo. Ka hmailam ah ziang ka cang ding ti ka thei lo, na thei ve lo. Curuangah hmailam a theitu Pathian kan nei. Hmailam nunnak, hmailam tikcu le caan neitu Pathian na nunnak ah na nei a si ahcun minun nei bik a si, na si. Kan Pathian min sunglawi siseh. Amen. Siavan le ruang nunnak hoi nun man nei bik cu Fapa Jesuh Khrih neitu an si. Te hna bak a hmaan a si. Nun man na nei bik theinak dingah hmaisa bik Fapa Jesuh Khrih nang le kei kan nei ta cu. Cuih hnu Fapa Jesuh Khrih kan nun kan nei hnu lawngah nun i a man kha kan thei i man nei zetin nun kan hmang ti kha ka sim duh ta. Nan zate parah lungawinak kan nei tu ahcun mah le mah introduce nak ka tuah ding i tu lamah chairman in sim zo vekin kei cu ka hmin hi Solomon Thang si. Solomon Thang tiin ko i tunah cun Letshi Hartamas a ti tawk lamah Hartamas lam rak tlawm dah ti kan um pei maw ka thei lo. Hartamas ah hin kanmah RLS Myanmar Ministry kan ti i Lai ṭong hmang kan cak zet nain Lai ṭong kan hmang ngah lo. Kei tla Kawl ṭong in thiam ah thiam lo ah ti mawng awk nasa, mawtaw mawng zir vekin kei tla ka zir awk ciamco i Pathian zaangfahnak tun hi kum 3 lai kan hawh thlang. Cuih hna tla um cia rero nain keimah ka hrang ah cun khat ve si. Ka min Solomon Thang si i Pathian i pekmi nupi Sang te Pathian in pek in cu Sawl Zalen si i kan fapa te Ṭhawni Van Lal Lian Thang Pathian in thluasuah a si. Nan thlacamnak ah in mang ring, in mang ringring uh kan ti cu duhhrin theinak leilung tlun ah kan nei lo i leilung tlun i mawinak kan hmu le tla zoh men si, zoh men si. Thinlung sungah dawtnak ti le hiang ah rawngbawltu cu rawngbawlnak leng in kan hnu cu mualpho si. Cuih mi mualphonak timi hi kar 10 pi a um lo, kar khat te a um lo. Cuih ruangah kha vek sung i ummi kan si ringring ruangah nan thlacamnak ah nitin tein in tel ringring uh. Sun ah tlawngkai ni 2 ihsin ni 5 tiang cu tiang ka ti ding. Nazi 1 ihsin 3 tiang kha cazirnak ka nei ṭheu i Pathian thu nai 1 sung Pathian thu an leitlun thu kan ti pei maw? Mirang ṭong maw? A rek ṭong ka zir awknak kha nazi 1 a heh ciat kan nei. Khami kha nitin ni 2 ihsin ni 5, ni 3 zan kha kan khawm ṭheu i ni 5 zan khawmnak kan nei i zarhpi zing khawmnak kan nei. Lan cu nan um si le nan i tlai rak khawmpi ve ṭheu uh ti kha Bawi Khrih min in ka lo sawm. Thla in camsak ringring uh. Kannih i special kan emphasis mi maw, kan thupi bikmi a tlangpi cu rundamnak thu si. Pathian thu a thei menmen lawng si loin nunnak nei hrih lotu pawl nunnak an co i Pathian thei lotu pawl in Pathian an thei i sual sirnak thawn a ke ram ah in kir sal thei ding timi kan focus bikmi si ruangah thla nan cam tinte in hngilh lo ding. Hramhram in in hngilh hlah uh ti kha Bawi Khrih min in ka lo sawm hai. Lungawinak tampi kan nei. Hmailam ah keimah hi khatlam ah rawng kan rawl pah i i khalam ah ziang ka ti ding. Ca ti aw keimah hrangah self study, further study ka tuah i, ka tuahmi cu apologetics. Apologetic timi cu kan Bible thu sung i a ummi ziangvek pawl si. Thukhausa, himi lam ihsin, himi sakhua in sut le ziangtin kan let ding i, himi lam hrangah ziangtin si kan kilhum, kan kum awk ding i, hitawk lamah teh ziang si thupi ti vek tete kha hitawk in keimah tein study ka nei phahmi si i, khami hrangah tla mah le mah uar awknak le duh awknak si loin Pathian sunlawinak a si theinak dingah tangdor tein thlennak pohpoh ah Bawipa in sunlawinak a co theinak dingah zumtu pawl kan hrangah thla in camsak uh timi kha kan hmaika ah thlacam sak tawh hmaisa bik lo ding si. Ka lungawi zet. Tuzing ah hi hmun ah tu siapa in a sim zo vekin nikum lamah, nikum si lo, nikum hrawng si ta in biak ta hmang e. Amah mawn si ding, unau pakhat khan in biak i ka phone kha a siat. An ṭha nawn lo i, padang sin kan connect awk thei nawn lo, kan set koi awk thei nawn, kan pehzom awk thei nawn lo i, in caan hi saupi hnuah siapa in rak ko sal i, mangbang ngaingai. Zuk te lawng ah ka hmu ṭheu i, Facebook, tulai cu Facebook a pawl tuk i maw? Facebook sungah siapa ka hmu ṭheu. Sinain kan contact awk ah ngaingai thei lo. Amah zuk, amah contact ngaingai maw si lo. Rualpi hrekkhat in a zuk an tar ṭheu i ka mi aw. Ziang ka ti ding, Malaysia rak um si ti ka thei. Kei cu midang vek a si lo, midang cu malte in um i ka u pakhat tla cu khuinak khuinak a thleng khalah a thleng ve te a thlengnak hmuahhmuah vak ṭheh thei mah tein kei cu ka vek si lo. Mi ka bang lonak cu thleng man seh tla mah khel. Thaizing fel tla mi huai cawptu, zing lela mi huai cawptu vek ka si ṭheu. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha i, mawtaw mawngtu hi ka nei ringring si, special in tu caan ah cun Grab pawl kha an pawl ka ti ti. Bawipa thluasuah rori si. Taxi pawl pawl lai ah cun an hngal em em. Tu ah cun ṭongkam ṭha em em in biak awk thei zo. Hlan ah cun local ṭong le ka thiam lo tikah, he pai ngai awk ringring, ziang tuah te le tla thei lo. Zo awk ringring ṭheu tu cu Pathian zaangfahnak in communication tla, tu le si ah cun Pathian thu tla sui mi caan tla kan nei ṭheu. Kha vek hi Bawipa ih ṭhatnak si ti kha ka sim duh. Cun, ziang si ti le, tuzing caan ah thazaang lak tlang ka duhmi cu kan zate nunnak ah kan tikcu le caan hi a nai tuk zo. Curuangah zumtu kan nunnak ah, zumtu nangmah le keimah kan nunnak ah zumtu nain zum lotu kan um lo ding ti ka zum. Kan zaten zumtu kan si ṭheh ding ti ka zum. Zumtu kan nunnak ah nang khuitawk na um? Nang le kei kan nunnak ah zumtu timi ih dinhmun ah ṭha tein kan ding ngaingai maw? Maw khuitawk ah kan feh? Pathian mi le fa pawl cu Bawipa ih kawhnak aw an thei tikah an ngai an tlun si. John ih, John sungah, 10 sungah Jesuh in a ti, "Ka tuu pawl cu ka aw an thei ih an thlun." Bawipa Jesuh Khrih aw a thei ih a thluntu cu amah tuu si. Hmaisa bik ah kan lehla ding ih khuitawk kan si kan zoh ding ti ve. Malte kan tikcu le caan siangpa ka sut ih, wahsa zin ti maw? Wahsa cu a nuam tuk kan ti cu, wahsa si lo ih, 8 le kua in kan thok ih, 10 khan limit si ṭheu. Zan ah curuangah ziang ka ti ding, a wah, duhtawk in thusim awk ding hi a zalen lo. Caan hi kan tan ten ve ṭul ke kan zaten Ca Thianghlim kan siar ding ih, kan zoh ding kan siar ṭheh lo hmansehla, kan zoh dingmi cu kan zate lawmtlang, lawmawknak nei ka duhmi cu Semtirnak, Genesis hi bung 12, kan Lai ṭong tein ka siar ding. Bung 12 sungah ziang si kan hmu ti le, zo ih nun kan hmu ti le, Abraham ih nun kan hmu. Tawkah ziang a ti le Pathian in Abraham hnenah, "Na ram le na miphun le na pa ih inn tanta awla ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw. Tefa tampi ka lo pe ding ih miphun tumpi ah na cang ding, an cang ding. Ka lo thluasuah ding ih na min ka thanter ding. Cutiin thluasuahmi na si ding. A lo thluasuahtu cu ka thluasuah ve ding, asinain siat a lo camtu cu ka siat, ka camsiat ve ding. Nangmah ka lo thluasuah vekin leitlun mi hmuahhmuah in thluasuah in dil ding, tiah a ti. Cathianghlim kan siarmi kan zate nunnak thar Pathian malsawm hram seh. Amen. Dah kan nei lai. Cungnungbik kan biakmi kan Bawipa, kan Bawi, tuzing ah na thunung kan siar zo. Thangṭhatnak thawn, a phunphun peknak thawn nangmah kan lo thangṭhat, kan lo cawimawi hnuah, tu ah na ṭongkam kan thlarau hrangih rawl a simi in nang in a thar in cawm leh sal hram aw. Kei na salpa hmurka nunnak hmangin na mipi na tuurun rual thazaang thar thawn an tlung sal theinak dingah a thar in malsawm in thluasuah kan pek hram aw. Bawipa Pathian, nang in lam in hruai hram. Kan lakah buainak a phunphun ruah thlenter theitu ralpa Satan na ṭuannak hmuahhmuah cu Jesuh hmin in kan dawi si. Nangmah in lam in hruai hram awla kan caan nangmah nih in telpi hram in nen zaangfah lo dil in rundamtu Jesuh Khrih min thlacam na kut sung kan kan thian lu. Amen. Tu kan siar zo vekin ziangtile Cathianghlim sungah Abraham ih kawhnak hlanah thu nan thei ṭheu ding ti ka zum. Tula Abraham thu kha an ra nan in Baibal sungah ka hawl rero, tu zing tla ka sim. Baibal sungah ka hawl rero, dai ka rak hmu lomi cu ziang si le tlangval pakhat ih thu. Tlangval, sorry, pacang ṭha ngaingai pakhat ih thu kha an ngan. Cucu ziang si ti le, khami pacang ṭha zet pa cu voikhat ah Pathian ih kawhnak aw a thei. Pathian ih kawhnak aw a thei veleh in ziang a tuah ti le, a pa hi khuavang biak aw, khawvel lam ih Pathian, yuktu an timi a phunphun tuah ih rak biakmi Pathian aw, sakhua puithiam kan ti pei cu rak sang vek a si. Cutikah kha cun ziang a tuah ti le, yuktu phunphun a inn ah tuah ih tam ngaingai kha a tuahmi sungah lungawi em em in mi tlai rak biak ṭheu. Zan voikhat ah cun a pa lo a feh sungah a zaten kha siat a rak si ṭheh. A pa rak tlung sal tikah khan thinheng ngaingai. Ziangah so ka thin ka lut, ka Pathian pawl, ziang ruangah so ka biakmi Pathian pawl a kut a kiaknak, a hngawng a kiaknak, a kawng kiak in an cang ṭheh. Thinheng ngai an thu sut. Cutikah a fapa pawl kau thlang in, "Ra ṭheu!" Zo si mi ka thil pawl siatsuah sak ṭhentu, ka Pathian pawl zo si siatsuahtu, tiin a sut tikah, voikhat ah tlangval, oh, sorry, a fapa nih a ti, an sual awk pan te. San cu a Pathian yuktu pawl kha pakhat le pakhat khan rem aw lo in sual awk. A cang thei lo ziang ti ni mi pawl yuktu pawl cu an sual awk thei ding, an cang thei lo ti nan thei lo maw? Nasa takin a kawk i, "Ka pa, ziang ruangah cang thei si lo, sual awk thei lo, rawl kan khat hman lo pek thei lo mi Pathian cu na biak? Ziang ruangah?" tiin a rak el dah tu kha zo si, Pathian ti le Abraham si. A san cu tu zingah thazaang lak ka duhmi cu Abraham ih nun ah ziang si a hmu, Pathian in hmaisa bik a ko. Pathian ih kawhnak direct a thei tikah a nunnak ah ziang si a um. Bawipa in kha na ram tawkah a tantermi cu na khua le na ram, na u le nau minung kan siar zo. Khua le ram tang ding ti nunu cu sungkhat tla tel tengteng ding, nu le pa tla tel tengteng ding, unau tla tel tengteng ding, lo le ram pawl tla tel ṭheh ding. Cuih mi kha na suahsan ding, tiin Pathian in thu a pek. Cutikah Abraham cu, "Malte Bawipa thu ka ruat ta ding, zan khat hrawng caan i pek hrih aw," ti vekin zianghman thu a fial lo. Pathian hmaika zianghman sim ta loin ziang a ti, Pathian ih fial vek cia in anih cu direct Bawipa kha thu ti kha hmaisa bik ah kan hmu. Ziang si Pathian in nangmah le keimah in ko tikah, tu zingah in kawh tikah, Bawipa in a lo kawh tikah, Pathian fa si dingin kawhnak aw na co tikah, vanram member si dingin kawhnak aw na co tikah, ka ngai aw, Bawipa nih himi ka duh lo ta naw, tiin a lo fial ding. Kan Pathian min sunglawi sin seh. Amen. Um maw? Ka thei lo. Na nunnak ah um maw? Pathian mi le fa, Pathian aw thei taktaktu cun ziang a hmu tete. Nunnak ah Bawipa in himi pawl na tan ṭheh ding, tan ṭheh ding. Na duhdawt lo ding ti kha Bawipa ih thupeknak na nunnak ah na thei lo. Abraham ih hnenah Pathian in a fialmi ṭongkam cu hmaisabik ah mitu kan thei zo vekin Bawipa aw a thei tikah na miphun pawl, hi mi pawl kha na tan ding ih keimah ka lo hruainak dingmi khua ah na feh ding ti si. Ka lo hmuh dingmi khua na feh ding. Bawipa nih a hmuh dingmi a hruainak ding khua cu tulai vekin GPS tla um lo, si lo maw? Lamzin hruainak, address tla um lo. Pathian in Abraham khua a hruai tikah address a sim maw? A sim maw? Kan zaten khuinak address a sim. Address a pek cia maw? Pek cia lo. Lungua a pek cia lo. Address pakhat hman pek cia loin Bawipa in ka lo hruai ding ti feh men. Feh men ih khan cuih mi khat in a feh, a kawhnak aw kha fiang tein Bawipa aw kha a thei tikah Pathian a hmuh fiang ih i kotu hi lei le van sersiamtu, lak ih neitu thu Pathian, a nungmi, a cakmi Pathian a si ti kha a thei ih a duhdawt tuk a si. Kan Pathian min sunglawi sin seh. Amen. Pathian na duhdawt taktak a si ahcun a lo ko le a aw na ngai. A fa taktak pawl cun a thu an ngai ih a simmi hi leilung tlun thilri nakin an thupiter sawn. Leilung tlun thilri a thupi lo si lo, a thupi tuk. Cuih ai in a thupi sawnmi cu kumkhua hrang si. Kan Pathian min sunglawi sin seh. Amen. Kumkhua hrang ih a thupi sawnmi kha Abraham cun ziang a tuah? Bawipa lamah a innsungsang pawl zoh lo si lo, a duhdawt lo si lo, a umnak pawl, a nu le pa a duhdawt lo si lo. Cuih ai a thupiter sawnmi cu Bawipa ṭongkam si. Cuih pawl hmuahhmuah nakin a duhdawtmi cu, a duhdawt sawnmi cu Bawipa si. Kan Pathian min sunglawi sin seh. Amen. Ka ziang ruangah te a duhdawt theinak hi duhdawtnak a tel ih a zum tla a zum. Ral le tlangval an ruk awk tuk kan ti pei cu maw? Nu le pa le siang lo, sinpi lo hna ruangah khavek an thei dan hi cu Lai pacang bil kan si ruangah. Tio, curuangah an ruk aw tum tikah hin pacang hi santlai lem lo, sinpi lem lo, zumtlak lem lo a si ahcun mipi in a thlun ngam kem? A thlun ngam kem? A zum lem lo le a thlun pei maw? A zum lo cun a thlun pei maw? I hruai dingin lamzin karlak hrawng ah i tang men ding ti vek ruahnak nei sehla a thlun pei maw? Nubu pawl nan thlun ke? Thlun zik lo ti. Zohman in kan thlun lo ding. Ziangruangah kan zoh ta ih hi pa hi ka sikchiah. Kan harsa le tla, ka buai le tla, nau ka nei le tla, ka puan sawpsak thei ding. Aha. Yo, cuvek piak ka na tong le tla, i bawm thei ding. Keimah lawng hna i ṭuanter an len pai in zoh men lo ding ti vek pawl an ruat ṭheh ta. Pa hi a ṭong vekin a tuah tengteng ti kha an sikchiah tuk zo ruangah thlun pei maw ti hman ṭul lo. Cumi ah ka ra ding ti ve ten cu ol tuk. Si lo maw? An ra za za an zum ruangah kan ve. Amah belte pacang pawl hi ka lo bum ti vek tla ol tuk. Ka lo capoh ti vek hi an kaan cun ṭong siah lo nain an action in ka lo capoh ti vek nawn in an lak ṭheu. Ziangruangah mei awk hlan le thi awk hlan le zianghman cang hlan cumi ding maw, khami ding maw, promise bak a thluak sungah man thun cawk lo pek cia khat thei zo, sikchiah tuk zo ti a si. Cuih ve kan ziang si, khat lam zongah cun a lungawi tuk zo. Nubu lam cun lungawi ol tuk ti. Pupa dan in vali bum ol, nunau bum ol ti si. A bum lam feh lo maw? Bawipa cu khavek a si lo. Ka lo tuahsak ding ti nunu cu a tuah tengteng. A min sunglawi sin seh. Ka lo hruai ding ti nunu cu na feh thei nawn lo hmanah amah nih lo cawm in um seh. Ruahsannak na nei nawn lo hmanah amah nih ruahsannak thar lo pek ding. Khami ka Bawipa si. Nubu pawl an thlun theinak cu an zumh awk caan tuk tuk ruangah. Cuvek ṭhiamṭhiam in Bawipa ka lo duh tin na ti ih na zum ih na duhdawt ngaingai a si ahcun leilung tlun ih ummi thilri na tansan thei lo timi cu I don't believe, ka zum lo. Ziangruangah na tan thei lo? Zumtu kan si ih ziangruangah Kannih cu Lai dan kan ti pei maw? Kan vak siseh le, mi tlak mi hrangah, mi tlak mi hrangah thil ṭha kan tongmi hmuahhmuah hi khawm ṭheh kan duh, kan phur ṭheh. Tio, kan thlenthlennak kan hmang ding ti kan reserve kan hmang ṭheh. Pathian mi le fa pawl cu Pathian in lam a hruai tikah a um cia parah hna a ṭuannak Bawipa cu a dangnak cu ka ve a si. Pathian a rinsan ding si le cu a um cia parah Pathian hna a ṭuan dah lo so khaw. Na hmu dah lo dingmi parah hna a ṭuan ding. Na thei dah lomi thu parah hna a ṭuan ding. A ṭongkam vekin a tuah tengteng ding. A min sunglawi siseh. Amen. Thu a cah tami cu Pathian in ziang a ti? Tan aw, a ti men. Ziangtin si pei a tan thei, mi tu ka lo sim kha. A fiang tuk, nunau pawl in a nu a duh lo si lo, a pa a duh lo si lo. Khen nau le pawl duhdawt lo si lo. An ruk a zing ngaingai, cun ziang si a ruat ve, a ruat tengteng in nge cu ka ruat dah lo maw? Asinain ka khan sa sa. Ziang si te le a ruat tengteng in, ka nu thu ka ngai lo, ka pa thu ka ngai lo ding, ka nau le pawl thu an ṭhi lo, an ruat zo ding nain cuih ai in a thupiter sawnmi cu a best man si. A pasal dingmi pa, ka lo hruai dingmi pa kha za ah za a zum sawn ih za ah za an duhdawt sawn ruangah a si a tan thei. Cuvek thotho in Bawipa in ka lo hruai ding. Na nunnak keimah ka kut ca in ka lo hruai ding so khaw. En van ti. Na thei men men si le cu na sik ṭheh lo si le na thlun dah lo ding. Bawipa cu thu in kan thlun ih nunnak in kan thlun lo. Ka lo thlun ding si. Ka tuah ding si. Bawipa, himi i tuahsak ahcun ka lo tisak ding si. Ti men, ti men, Pathian in caponak kan hmang ṭheu. Anih he in duhdawt tuk ih hla kan sak. Keimah lo in a thei lo maw kan Pathian? Si lo maw? Nangmah le keimah lo in a um thei lo ruangah na umnak ihsin a lo hruaitu si. Kan Pathian min sunglawi siseh. Kumkhua thih ding le kumkhua lo ding hi Pathian ih in siar lo ruangah khan ra ding ko. Cuih mi aw na thei ve tein cu na ṭau in cu zum thut. Lung vun bau ding si. A cang thei pei maw timi tan tiah nei ding kha Bawipa na duh lo. A cang thei lo timi cu minung ṭong si. Bawipa ih thu ahcun a cang thei lo, a um lo timi kha Pathian ih ṭong a si. Pathian ṭong ah na hnget ahcun ziang hmuahhmuah hi a si thei lo, a cang thei lo timi pakhat hman a um lo ding. Kan Bawipa min sunglawi siseh. Amen. Ka Bawipa in a ko tikah Abraham cu ta Baibal thukam thar sungah tla tampi in sim. Johan sungah kan siar si le, pakhat John bung 2 cang 15 lam in kan siar si le, leitlun le a sung thil ummi pawl va zaangrak le va duhdawt uh in ti maw? Ziang in ti? Ziangtin in ti? Leitlun le a sung thil ummi pawl, kei khanah sawng ko le cian deuh in. Bawipa nih in fialmi hi leitlun le a sung thil ummi pawl kha va duhdawt uh in ti lo. Cathianghlim in leilung tlun le a sung thil ummi pawl va pamhmai uhla khawl uhla a ṭha ṭha kha ka hnenah rak keng uh in ti lo. Bawipa cu mak tuk. Saul hnenah a sim, okay, ral na do ding, na neh ding, na neh hmansehla a sung ih ummi hmuahhmuah zohman ṭhen hlah, tuu tla that ṭheh aw, minung tla zuah hlah. Pathian thu simmi si. Saul cun ral a do ih tuu thauthau, me thauthau, caw thauthau a hmu ih zo hrangah khawl? Amah hrangah si maw? Si lo, zo hrangah khawl? Bawipa hrangah khawl tum. No. Bawipa cu kha vek si lo. Rak keng hlah, ka duh lo. Tan ṭheh ti hnu cun Bawipa cun fial vek ih tuah kha duh si. Tan uh, tin a fial tikah Saul cun amah duhnak zawng in amah nih a ṭha tiah ruat ruangah a duh zawng in a feh i a awng men lo si kha. Bawipa nih a porh ding i a fak ciamco dingah na be ho maw le? A zuat lamlam lo. Curuangah a uknak siangpahrang tokham kha ṭhawnsak a si zo. A san cu ziang si ti le, Bawipa in nangmah le keimah in duhsakmi cu, tu Abraham ih a kawh vekin, Abraham nunnak ih kawhnak a dong vekin nangmah le keimah, leilung tlun le a sungih thil ummi pawl hi ka fanu le ka fapa nan zaten nan thinlung sungah suai lan tha. Khale ziangmi si na suai ih na thlah thei lomi Bawipa in lo ko tikah, Thuzing tla ka simi kei tla thazaang tikah khawvel kan ti, khawvel timi cu leilung tlun ka ba lungci ti kha si lo. Na nun hlun si lo so. Khawvel timi cu nun hlun, Kawl in zati an ti. Kan nun hlun a hlan Pathian kan theih lai kan nung ṭheumi, thim lak ih nuam ngaingai in kan nuam aw ṭheumi nun pawl kha kan thlah siang lo cu. Ziangtin kan um, mi hrekkhat cu khualtlawng ding ih an ṭhen aw zik tikah ziang vekin um ti an ngai aw tuk. Charlie zat ka zoh dai, bye bye ti veikhat. A feh lala ih, bye bye ti veikhat va ti lala. Tu le tu bye bye va ti rero cu ning um dan ti. Bawipa cu nang le kei in fialmi cu ziang si? Khawvel kha tansan uhla, bye bye na ti hnu cu na va tham, na va cibai nawn lo ding tinak si. Nang le kei te khatin kan um pang maw? Ṭha tein ruat sal aw. Nun hlun ih nunzia pawl, Pathian sunlawinak a langter thei lomi pawl, tu le tu na nuksiat sal cingcing maw? Unau, khavek tete so kho maw? In ṭawltemtu Bawipa kan nunnak ah Jehovah Jireh a thil ti theinak a 100% a lang thei lonak cu na kir sal cingcing ruangah a si. Amen. Bawipa nih kir sal rero pawl hi a duh ke? A duh pei maw? Duh hrimhrim lo ding. Tu ziangah nan hmel ka zoh tikah kir sal tum pakhat hman nan um lo. Nan Pathian in sunglawi siseh. Amen. Zianghman kir sal ding nan tum ding ka zum lo. Curuangah leilung tlun timi hi maw, mi tu ka lo sim, tu ni ah hin hmel mawi te ṭha te, kan mit tla kan ṭhep thei, kan ke tla kan cang thei, kut tla cang thei lai. Mi tu ka lo sim kha rep ṭha ve, phuk phuk in lak tikah cun kan hmuh a nawn lo leh ding. Kan nunnak tu ni ah cun na cangvai thei hi a khuimi hi tum bik si. Curuangah unau ṭha ten, ṭha ten, ṭha ten ruat. Bawipa nih in duhsakmi cu amah kan thlun ding ti kan tum ve ten, zohman na nu tla rinsan ding si lo, na pa tla, na pasal tla, nupi tla kha vek kha a si nawn lo, kan duh nawn lo ding tinak si lo. Zumnak in a feh cun thianghlim nun ah khan Bawipa lo thlir ih amah thawn lenṭuan in feh tlang in Bawipa duh si. Kan Pathian in sunglawi siseh. Amen. Ka unau, cutikah kan nunnak kan check sal ding. Abraham ih nunnak Pathian ih a kam, "Ke ka tin na si ahcun ki zo aw, vutnel, vutnel tipi kap ih ummi tilipi kap, tipi thuanthum kap ih vutnel hmuahhmuah zat in na te le fa ka pungzaiter ding. Van ih arsi zat in na te le fa ka pungzaiter ding." Mangbangza. Pathian nih a ṭong ih a thaizing ah cang cih lo cu. Si lo maw? Abraham nih tla a te le fa arsi zat le vutnel zat a hmu ta lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ih a ṭong a ti nunun anih cu za a za zong a si. Kan Pathian min sunglawi siseh. Zumtu nangmah le keimah Baibal Ca Thianghlim kahtu sal ah tla cun kan fim vingvo ih mah ṭong tete in Baibal tla kan nei vingvo. Tun cun Bawi, Siapa, Baibal na siar dah maw ti ti, kei Baibal siar ding ka nei lo ti ve kha ngah nawn lo. A ṭong bia chet hlan ah cun Baibal kha rak har tuk ti um lo. Tu cun Baibal siar dah maw? Vei thum hrawng cu ka tham dah. Ti vek khet kha ngah nawn, a luan ṭheh zo. Curuang Bawipa ih pekmi khet tu ahcun Baibal Thianghlim ih mah rori kai ih, mah rori thlunpi ih, mah rori nunpi ding kha Bawi tu hi kan caan a si lo. Pathian ih duhnak cu ziang si? A duhnak thlun a kawhnak aw ve ten Abraham hnenah thukam a pek cia ih thlaw ka lo suah ding, ka lo malsawm ding a ti tami kha a kim ngaingai maw kan zoh sal? Leh hnuah a feh lala ih Pathian ih a sim vekin kum 70 kum 5 si zo ka tawk ah. Cuih hnuah a feh bet, feh bet, feh bet ih Nehtang a rei vingvo tikah Pathian in ziang a pek, ti le zo si a pek? Fapa pek maw? Fapa nei maw? Nei he, fapa. Duhdawt, duhnung ngaingai fapa. Duhnung zetmi fapa te, fapa malte pek. A nupi sin thawn kha fapa pakhat te pek. Khami fapa cu Isaac si. Cutikah Bawipa in ka lo thluasuah ding ti a thu kam ṭheh hnuah lamzin ah phunphun a tong, an ṭhang zo, an kar lo ding. Cutikah ziang si a um lai ti le a nunnak ah duh zetmi pakhat te a nei. A duh zetmi mitsim le tla a fapa te, khualtlawng le tla a fapa te lo, fapa neisun te hi innsang nei te le fa thawn hla ral ih ummi pawl ti nan si ve cio ding ti ka zum. Kan rualpa saya pakhat, Sanglam tlawng kan kai lai ah ziang tin um ti le a fapa te kha biak cu. Papa, a fapa te le ṭong thiam ngaingai ti lo. Papa ngai tuk a ti, a pa mit zur si. Kan zoh kan hmai ah pacang ṭha lo rih maw? A fapa tete, a fale pawl in, "Papa ngai tuk," timi aw rori kha a run thei ngah tikah a pa tlawngkaimi tlung tum rori. Tlawngpi hi zarh hnih sung lawng si. Cuih mi sung man tlung tum rori a tum. Kan kham nasa. A san cu ziang si ti le thinlung dotu. Abraham ih thinlung dotu le a nuampitu te hi a fapa te a si. Bawipa nih thluasuah a pek. Ke, nangmah le keimah kan nunnak kan zoh sal ding. Bawipa nih thluasuah a pek ih neta ziang a ti lai. Khami thluasuah kha a dil lala si lo maw? I pek aw a ti lala cu. I pek sal aw. Raithawinak ah Moriah tlang parah rak in ti. Cutin a sim tikah Abraham cun ka siang lo a ti maw? A el maw? Lu ah a el lo ih a thu a ngai si. A feh. Anih cu a thei cia, Bawipa in in ko ih ka fapa te cu Pathian in ka pek thlang ding a lak taktak si le cu thaizan hrawng in cu ka hmu nawn lo ding si kho ti le tla a ruat men thei. Asinain a thinlung sungih a ummi cu ziang si ti le Bawipa in i pek aw a ti tikah anih cu a el ngam lo so kho. Pathian thu hrimhrim a el ngam lo ruangah thluasuah dong phu rori a si. Kan Pathian min sunglawi siseh. Amen. A nunnak ah a perfect maw, a famkim maw ti si le, bah, nihin ah feh thul kha lek hrawng a um ve ko. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭongkam a el lonak in kha Pathian in thluasuah phur cawk lo in thluasuah pek. Kan Pathian min sunglawi siseh. Amen. Ziang a ti rak keng aw a ti ve tein Isaac a fapa kha in pek aw. Pakhat te lawng ka neimi sual Bawipa ngah ding man a ti hrimhrim lo. Anih cu i pektu a si. Amah thotho in duh le i pek sal ding. Amah thu si, nangmah pekmi si. Siang zetin raithawinak a van ret tikah biakṭheng par Bawipa cun lamlam rel hlah. A thinlung sungih Bawipa a rinsan dan. Zianghman hi ma yaw ti, nuanu sitsit ve rori. Khavek a thinlung sungah zianghman ringhlelhnak tantaya pakhat hman a um lo. I rinsan tuk lawmmam, i zum tuk lawmmam si ti a van thei tikah cun Bawipa a lungawi tuk. Kan Pathian min sunglawi siseh. Zumtu unau, Bawipa na rinsan tikah hin Bawipa za ah za na rinnak in Bawipa a sunglawiter a um so. A min sunglawi siseh. Amen. Jehovah Jireh timi kan nang le kei in kan thei dah lo. Jehovah Jireh cu hla lawng a um vekin kan ruat. Bible sung lawng a um vekin kan ruat si hrimhrim lo. Jehovah Jireh timi cu ziang si? Um lo sungih umter theitu Pathian. Tumcawp Pathian a si ti kha kan thei. Tumcawp. Um ciami parah hna ṭuan ding si lo ka ti zo. An um lomi umtertu dingmi tumcawp Pathian ti kha kan thei. Nangmah le keimah kan nunnak ah tla cuih Pathian Abraham ih biakmi Pathian tunah kan biak maw? Kan biak maw? Kan zaten kan biak a si. Na biak ve, ka biak ve. Curuangah caan a tlin cun Jehovah Jireh timi hi a sunlawi theinak dingah ziang a ṭul? Za ah za amah na rinsan a ṭul a si. Kan Pathian min sunglawi siseh. Amen. Bawipa cu rinsan aw. Cun ziang si ta tang san aw ti kha. Bawipa cu rinsan awla sualnak kha tansan aw. Bible cu a yuta tuk. Pathian hnen na feh tikah sualnak kha ṭuaiṭuai na hruai thei lo. Bawipa, ka sual cingin ka ra, si e, na sual cingin na ra ka lo thei. Sihmanhsehla khavek pawl kha ka duh lo. Bawipa ih duh lomi kha nan kha duh ve hlah aw. A har zet ding. Amen. Curuang kan zaten kan fel ṭheh ding tiin ka lo sawmmi si lo. A fel cia zo lawnglawng nan si ruah, fel sinsin ding ka lo sawm. Kan Pathian min sunglawi siseh. Curuangah kan zaten kan nunnak ah ziang si kan tan ṭulmi Bawipa sunlawinak na nunnak ah a alh dingmi, tleu dingmi rori a khamtu le a dawnphentu pawl kha ziang vek an si. Na siang lo reromi pawl kha ziang vek an si. Kan hlam ni ko. A har zet bang nain na ṭheh ve ten lungawinak na co ding a si. Kan Pathian min sunglawi siseh. Hitu siapa nih ca siar, Ca Thianghlim in siarsak. Ngah lam nakin pek lamah ziang si a tam deuh, lungawinak a tam deuh. Tunah cun ka sim duhmi cu ziang si ti le, Bawipa thu na awih tam deuhdeuh le a thu na thlun tam deuhdeuh le lungawinak co tam deuhdeuh a si. A min sunglawi siseh. Bawipa cu zo vek te tla biak duhmi a si. Mi farah, mi lian ti vek thleidan zohman a nei lo. Nangmah le keimah kan zaten bangram in biak duh ṭheh. Curuangah unau, Abraham hnenih Pathian ih thu kam ciami hmuahhmuah hi ka lo pek ding a ti nunun cu Bawipa cu hna a ṭuan peng ding. Hmaisabik ah a ko ih, hitawk ihsin suak, tansan aw, Bawipa nih a fial. A hnihnak ah a fial lala, na fapa i pe aw ti lala. Bawipa thluasuah kha na dong lo siah dong phah rero ko. Sihmansehla cuih ai in ziang si ti le ṭha tein kan zoh tikah netnak bik ah Bawipa aw a theimi cu ka lo thluasuah ding a si. Mi thluasuah a si. Pathian nih thluasuah a pek hi fate tla tampi a nei sal. A san cu ziang si, kan nunnak a thupi bikmi cu Pathian aw na theiter, na theimi kha ringpi, "Hei! Bawipa kha rel mi ko lo." Si lo so, nem ten so ka bia sim ṭheu. Ka fapa, ka fanu, kha bia ṭha lo so. Thlarau Thianghlim cu hrang lo, ui hrang vek si lo. Nem zetin thlum zetin au si. Khatin um hlah maw? In ti, in sim cingin nang le kei cu kan duh lo ih kan hla sinsin si le cu. Aw nem na nana cu reipi na thei thei ke. A hla deuh deuh. A fiang lo deuh deuh. Hla deuh deuh, fiang lo deuh deuh si. Curuangah nang le kei Bawipa cu a aw nem tuk ruangah a aw fiang te na thei duh le amah rori na pan ṭul a si. A umnak rori ah na pan ding. Cuih hnu lawngah Bawipa aw, hinah dinhmun na hnaṭuannak ah tla Bawipa in lo biak ding ih, na fehnak ah tla Bawipa in lo biak ding. Thil dang ziang rengreng leilung tlun parah hin lungawinak na hmu lo ding. Khawvel ih lungawinak hmuahhmuah cu nai pai, second pai nan thei ṭheh cang. Leilung tlun ih nomnak kan timi cu second pai lo a dai. Sihmansehla Bawipa ih pekmi cu ziang vek tikcu le caan ah tla lungawi ringring a si. Kan Pathian min sunglawi siseh. Amen. Ziang hmuahhmuah na ngahmi parah lungawi aw ti menmen si lo. Kan tonmi parah lungawi ding menmen kha Pathian in fial lo. Na dinhmun ziang vek harsat na tong ah lungawi na si ah, lungawi ringring kha Bawipa in duhmi a si. Ziangruangah Bawipa aw fiangte na thei hnu hnu cun na nunnak in phakte na lak dahmi pawl kha hlon ṭheh aw. Amen. Tuzing ah thazaang ka pek duhmi cu Pathian na nunnak, ka nunnak ah zaza sunglawi thei lo hna cu phakte tam tuk kan lakmi kha kan hruai cih. Pathian hnenah kan hruai cih tikah Bawipa nih a inn sungah lut siang lo cu. Si lo so, cuih mi hmuahhmuah kha na hnawt ṭheh ih na tan ṭheh a si ahcun Bawipa perfect sunlawinak kha na nunnak ah a lang ding a si. Kan Pathian min sunglawi siseh. Amen. Bawipa cu in capoh lo, a lo capoh lo. Tuzing ah cun tu kan zaten kan nunnak ah Bawipa aw theitu lawnglawng kan si. Leilung tlun le a sungih thil ummi hmuahhmuah hi tawp cin an nei, an cemral ṭheh leh ding khat nia. Abraham cun a hmumi hmuahhmuah le a lennak hmuahhmuah kha tansan ṭheh in, a duhdawtmi u le nau sung le khat hmuahhmuah tansan thei in Bawipa a duhsuan ti kha kan hmu. Curuangah nangte zo sin duh tiang khawvel nomnak maw na cen hrih ding, maw Pathian thu sungih nomnak kha na hrilchuan ding, tu ah hril aw. Mithiang luar vekin lakso na si hlanah tampi, tampi na nunnak ah, ka nunnak ah ṭuan rero, thlun rero ding kha Bawipa in duhsakmi a si. Tuzing ah ra suaktu kan zate nunnak hrangah Bawipa thu ngai ih a thluntu kan si cio theinak dingah kan zate nunnak ah a thar in Pathian mal sawm hram seh. Amen. Hi ah Sianu hnenin thangṭhatnak hla kan ngai ding. Aw.